الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وخاتم النبيين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mahuli manga palanggungan namu' ha agama Islam, hitukbal ku kaniyu in lapal-lapalan sin Islam, ha lapal, Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Adlaw ini, yari na isab kitaniyu ha amu in ini ini pangadjian sin amu in kariyaksahan sin kitaniyu pagdungugun, amu in laung niya ngiyanan natu' in ini, فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Amu in pagpatumtum, karna' in pagpatumtum amu in makarihil kamumpaatan ha manga ini ini bariman. Na, yari na isab kitaniyu sumpat sin manga pangadjian natu' nakauna, sagawa' na ayaw ra kuman kamu biya' manga mainu-inu, mayta' amu in biya' nagkaguta' utan niya, sabab karna' sin amun biya' manga kasasawan, mataud in biya' manga kasasawan nalanggal sin amu in manga kami, sa' bukun da isab amu in biya' kasasawan bat amu in ugdan pa kasusahan, karna' biya' manga mataud in amun hiyamparu pakaradjaan sin amun manga kitaniyu manga ini ini ipun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala di ha babaw sin amu in bumi ini. Na adlaw ini, imbaitun ta kamu, atawa taabbitun ta kamu, amu in mangannal mari pa amu in hambuuk sura hawpu-hawpu ha lawm sin ini ini Qur'an. In amu in topic niya bahasa Arab laung niya, تأملات في سورة العصر. Hati niya, in mawdu' sin pangadjian natu' bihaun, amu in pangannal ha lawm sin amu in Suratul Asr. Manga palanggungan namu' ha agama Islam, in Suratul Asr hambuuk dayn ha manga pinakahawpu ini ini surat ha lawm sin Qur'an mahamulliya. Ayat hawpu-hawpu, amu in laung sin Imam Shafi'i radiyallahu anhu, bang sadja laung niya kannalun sin manga manusiya' in sura ini, لوسعتهم. لو تدبر الناس هذه السورة لوسعتهم. In maana niya, bang pangannalun sin kita manusiya' in amu in luun sin sura ini, kabaakan sin kita manusiya', bat in ini kabuhi' ta di ha babaw sin gumi ini sampay kita maglain madtu pa amu in kabuhi' ta ha adlaw amu in mahuli, natungkad sin amu in sura hawpu-hawpu ini. Parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Ayat hawpu-hawpu. Tu ayat sagawa' nalangkum niya atawa nara niya in katan amu in kasawahan sin manga katan parsababan mangdahi ha manusiya' mawn pa lawm sin kasannyangan dayn di naman ha dunya sampay pa adlaw akhirat. Damikkiyan nara niya in katan kasawahan sin amu in katan parsababan mangdahi ha manusiya' mawn pa lawm sin kabinsanaan dayn di ha lawm sin dunya sampay pa adlaw akhirat. Amu yadtu in amu in ini ini luun sin ini ini sura Al-Asr. Manga palanggungan namu' ha agama Islam, siyapahan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala pa masa. Amu in masa limabay, kiyapagkabuhianan sin manusiya', ha lawm sin kabuhi' niya dunya, iban sin masa amu in kiyapagkabuhianan sin manusiya', ha lawm sin kabuhi' niya dunya, amu in masa bihaun, iban sin masa amu in ini hikapagkabuhianan sin manusiya', ha lawm sin amu in kabuhi' niya ha susungun. Amu ini siyapahan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in bayta' niya in katan sin manusiya'. Duun ha lawm sin amu in masa nasabbut yadtu, ha lawm sin kalugian, sibu' da in kaawnan sin amu in sultan niya, atawa amu in paysi' niya, atawa amu in miskin niya ka atawa dayahan niya, atawa sibu' da in amu in kaawnan sin amu in balkanan nila iban sin amu in manga mababa' in amu in ini ini pagkatau niya, sibu' sama sali' sila nakasud pa lawm sin amu in kalugian. Buwat malaingkan amura in wala' makasud pa lawm sin kalugian, amu in hisiyu-siyu na sadja in nakapakay sin amu in masa nasabbut mawn pa upat parakala'. Amu in napakay nila in amu in masa limabay ha kabuhi' nila, in masa amu in ha bihaun ha kabuhi' nila iban sin masa ha susungun, amu in piyakay nila pa upat parakala'. Unu in upat parakala' pagiyanun piyakay nila mawn pa muna-muna pamarachaya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu in piyamarachayahan nila sabunnal tuud in Allah Subhanahu wa Ta'ala, siya in tagpapanjarihan sin amu in gumi ini, sin dunya ini, iban sin luun niya, in Allah Subhanahu wa Ta'ala, siya in tagpapanjarihan. In kita, hambuuk na kita dayn ha manga piyapanjari duun ha lawm sin amu in gumi ini. In nag-provide sin katan amu in kabuhianan, amu in hikalanyut sin paghula'-hula' ta di ha lawm sin gumi, in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayruun dugaing. In hati niya in yadtu pamarachayahan ta, wayruun tagpapanjarihan dugaing dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yadtu hambuuk. In hikaruwa niya, ubus sin pamarachaya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in piyakay nila in amu in masa ha lawm sin kabuhi' nila, amu in piyaghinang sin hinang marayaw, atawa laung ta amal salih. In amal salih pagiyanun, amu in hinang marayaw, katan sin amu in hinang, amu in magmumpaat pa tau taghinangan. Iban magkapaiddahan pa tau taghinangan. Iban sin amu in manga katan sin siyulakan sin manusiya', iban sin kamatauran sin manusiya' di ha babaw sin gumi, amu in hinang sin ini ini manusiya' yadtu, amu in hikapagpaidda sin amu in tiyap-tiyap siyulakan sin manusiya' iban sin tumpukan manusiya'. Amu yadtu in maana sin hinang marayaw. Di' maitung in hinang mu hinang marayaw, bang in magkapaiddahan sadja sin amu in bunga sin amu in hinang mu, amu sadja in tau taghinangan. Ini baran-baran niya. Maitung siya dayn ha manga hinang marayaw, amal salih, bang in hinang mu, amu in hikapagpaidda sin ginhawa-baran mu, amu in ikaw in taghinangan, iban hikapagpaidda sin amu in katan sin siyulakan sin manusiya', iban sin katan sin tumpukan sin manusiya', hikapagpaidda nila, in yadtu maitung in hinang amun pagiyanun sin Allah. Ini ini Allahu Ta'ala, amu na yadtu in hinang amu in salih, amu na in hinang sarayaw-rayaw. Yadtu in kuwan. Sabab in katan sin hinang, bukun in katan sin hinang mahinang siya, mabilang siya amal salih. Sabab mataud dayn ha manga manusiya' naghinang sin amu in laung ta amu in hinang marayaw, in piyuhung nila pa hadarat sin Allah Ta'ala hangkan sila himinang, amu in supaya sila makakawa' dayn ha amu in, atawa makahasil dayn ha amu in ini ini sawab, pahala dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, hikakaa nila sin amu in karayawan, dayn di naman ha dunya sampay pa adlaw akhirat. Sumagawa', paghimutmut sin amu in hinang, wala' kumugdan, instead na laung sin bahasa Anggalis, in hinang amu in kiyapagpaidda sin tau taghinangan, gam man amun kiyalayu' sin tau naghinang dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, gam kiyasud nila pa lawm sin narka', instead na laung sin bahasa Anggalis, amu in hikasud nila pa lawm sin surga' sin Allahu Ta'ala. Mayta', unu in sabab? Sabab karna' in hinang wala' kumugdan ha undang-undang iban sara' biyutang sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, nakalayu' siya dayn ha amu in undang-undang sin sara' amu in biyutang sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha sabab yadtu wala' kiyakawa' in hinang niya sin karidaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, gam man in nahasil niya amu in bunsi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha sabab yadtu, bukun in sila ini ini piyasud pa lawm sin ini ini surga', sa' piyasud sila pa lawm sin narka'. In sabab wala' nag-amu in piyamarachayahan nila, iban sin amu in hinang nila. Ampa in parakala' sin iman, bang pagbicharahan, na in laung niya in iman, biya' sin sipat sin amu in, ini ini, biya' sin ini ini sipat sin ini ini hambuuk tau alim dakula' hi Hasan al-Basri, sipat niya laung niya, ليس الإيمان بالتمني ولا بالتخلي. Bukun laung niya in iman amu in angan-anganun atawa amun pakayun, bukun. In iman pagiyanun laung niya amu in ما وقر في القلب وصدقته الأعمال. In iman pagiyanun diin na in amu in kimakkal ha lawm sin pangatayan, pag-ubus biyunnal sin manga hinang. In maana niya subay in amu in natasdik sin amu in sin ini ini atay, amu in mag-agad iban sin hinang. Bang di' mag-agad, in hinang di' manjari atawa in iman di' masampurna'. Na bang in iman bukun sampurna', in hinang damikkiyan di' da masampurna'. Subay mag-agad in amu in tiyasdik sin atay, iban sin amu in biyunnal sin amu in hinang, ampa mabilang, iban maitung dayn ha jumlahan sin hinang ini ini marayaw. Sabab biyutang sin ini sara' sin agama ta, in hinang mabilang siya dayn ha manga amal salih pagiyanun, hati niya amun hinang taymaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban sarat niya. Hambuuk dayn ha manga sarat niya, laung niya, ini ini subay in hinang amu in ikhlas pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, malanu' wayruun tamaktauktuk dayn ha amu in pagsirik iban pagkupur pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu yadtu in hikaisa dayn ha manga sarat sin hinang, mabilang siya atawa maitung siya dayn ha manga amu in laung ta ini ini amal salih. In hikaruwa niya, in hinang subay siya amu in karna' pangikut iban pangahagad ha amu in panduan iban sin hinang sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, damikkiyan malanu' iban suchi dayn ha hinang sin amu in manga tau magbibid'a ha tungud pag-agama. In pagbid'a ha tungud pag-agama pagiyanun, amu in katan sin amu in amal ibadat, amu in ini ini sumulang ha amu in hadis iban parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, wayruun dalil dayn ha lawm sin hadis sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, wayruun dalil ini dayn ha lawm sin Qur'an, ampa hinang mu in hinang yan pag-ibadat pa Allah Ta'ala, pagpatisuuk pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa' wayruun dalil niya dayn ha duwa amu in reference nasabbut, na in yadtu in hikaw nagbid'a kaw ha tungud pa pag-agama. Amu yadtu in maana sin amu in ini ini hinang, mahinang siya, mabilang siya dayn ha manga jumlahan sin amu in laung niya hinang marayaw. Na, ampa in amu in nasabbut ta kaina ha lawm sin parman. Laung niya, وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. In maana sin at-tawasi bil haqqi pagiyanun, amuna laung niya in amu in al-amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Amuna in amun pag ini ini daak mu pa hinang marayaw, iban pagtaga mu dayn ha manga hinang mangi', iban panawag-tawag pa agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, dayn ha dan sin aturan sin ilmu' sabunnal. Amun ilmu' dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, piyasaplag sin Nabi ta Muhammad sallallahu alayhi wasallam, iban ini magpakay sin amu in laung niya basira, iban sin amun hikmat. Amun magpakay siya sin amu in ini ini wisdom, hikmat dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini yadtu, ini karuwa niya amuna in laung ta, amu in panawag-tawag pa pag-agama sin Allah Ta'ala. In amu in, ini ini, pagiyanun siya, amu in, ini ini hinang marayaw. Panawag-tawag pa agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban panghindu' ha manga tau awam. Paghindu' ha manga tau awam, hati niya pagpasaplag sin ilmu' sin Allah Ta'ala, ha antara' sin manga tau awam, iban pagpatumtum ha manga tau nalulupa. In yan lamud didtu amun at-tawasi bil haqq. Amu in, ini panghindu', pagpatumtum ha manga tau amu in nalulupa. Amu yan in, amu in maana sin laung niya التواصي ini بالحق. Ampa ipagiyanun laung niya amu in التواصي bil, takad kaw di' ku pa ilaus madtu pa hambuuk, التواصي بالصبر. Di' pa kita التواصي بالحق. Mataud dayn ha manga manusiya', naghinang sila sin amu in ini hinang, amal ibadat, karna' ipagpatisuuk pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sakali bukun nila kiyapatisuuk, gam mayan kiyalayu' nila pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, gam mayan kiyasud nila pa lawm sin narka', bukun nila kiyasud pa lawm sin surga', in sabab niya, amu in wala' miyagad ha aturan kabayaan sin Allahu Ta'ala, wala' nakasud pa lawm sin amu in hinang karidaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dungug kaw sin amu in parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In Allah Subhanahu wa Ta'ala nagparman ha lawm sin sura amu in laung niya Al-Ghashiyah. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. Subhanallah. وجوه يومئذ خاشعة. Ha waktu sila naghinang sin amu in amal ibadat pagiyanun, bang mu aturun biya' natataktak na pa baba' in mata sin amu in pagmabuga' nila pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khashi'ah, nakalandu' in biya' pagmabuga' nila pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. عاملة ناصبة. In maana sin عاملة ناصبة, in kaagi nila nagtunay sin amu in hinang, hiyapus iban liyaul in ginhawa-baran nila, nagtunay sin hinang, karna' in ha lawm sin pangannal nila, bat amuna yadtu in hinang makapayakun kanila, amuna yadtu in hinang hikakawa' nila sin amun parsababan hikapatisuuk nila pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban hikasud nila pa lawm sin surga' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pagsakali paghamutmut sin hinang bukun amu, تصلى نارا حامية. Adlaw mahuli in kiyasungan niya, narangdang iban natapa sila sin kayu dayn ha narka'. تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية. Bang sila uhawun, in hipagpainum kanila, amu in tubig nakalandu' in pasu' niya. Bang sumud pa lawm sin baran, magkaputu'-putu' in lungun-lungun nila. In ini, تسقى من عين آنية. Ini pagpainum kanila, amun tubig kimaruk in pasu'. Oh. Ini تسقى من عين آنية، ليس لهم طعام إلا من ضريع. Wayruun makaun nila dugaing dayn sin amu in ta'am, من ضريع, amu in tunu', biyabahugan sin amu in sagu' sin manusiya' anud dayn ha lawm sin narka'. Subhanallah. Biya' diin in amun katambuk, biya' diin in kaig sin uhaw, biya' diin in kaig sin hapdi', sin kakaun tunu', biyabahugan sin amu in sagu' anud dayn ha lawm sin narka', sin amu in sagu' sin manusiya' anud dayn ha lawm sin narka', amu in kakaun nila. Subhanallah. لا يسمن, di' makatambuk, ولا يغني من جوع. Di' makauli' sin amu in uhaw iban sin hapdi'. In yan manga yadtu. Padahal in hinang nila di ha dunya, way miyaksud nila dugaing dayn sin karna' sin amu in hipagpatisuuk nila pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa' in sabab, wayruun dugaing dayn sin in hinang wala' nag-amu iban sin amu in piyamaratsayaan nila. Wala' imamu in hinang. Na, di ha ini ma-question kita. Sabab in kita diyaak sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, wajib katu' in magtuntut ilmu'. Dayn ha kabata'-bata' pa sampay pa lumaas kita. Wajib katu' in magtuntut ilmu', sibu' da kita in usug iban sin babai, wajib in amu in manuntut sin ilmu', ha supaya kita, bang kita maghinang amu in ha kaamuhan. Na, bang ta wala' tiyunay in manga kiyawajib katu' sin Allahu Ta'ala, wala' ta iyawn in pagtuntut ilmu', wala' ta iyawn in amu in pagpangasubu ha manga tau maingat, na laung sin Allahu Ta'ala, فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Pangasubu kamu ha manga tau amu in makahati, ha unu-unu parakala' amu in di' niyu kahatihan. Na bang kaw nakapaghinang sin amu in hinang ha lawm kaawam, sabab karna' sin amu in di' kaw mabaya' mangasubu, ampa kaw di' iyan laung niya ini kaw way kasabutan, wayruun kahatihan. Sabab yadtu di' kaw mangasubu, maghinang na hadja kaw ha lawm kaawam. In ikaw kiyaraingan. Bang wala' kimugdan in hinang mu, wala' mu kiyakawa' sin amu in ni'mat iban sin amu in tungbas sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, na in yan in hinang dayn kaymu. Ayaw mu blame in Allahu Ta'ala, sabab ikaw in amu in naghinang sin kasaan. Nag-ibadat kaw ha lawm kasaan, way mu yaun in pagtuntut ilmu', wala' mu ra yaun in pagpangasubu ha manga tau, makaingat na in result sin hinang mu, bukun marayaw in kiyasungan, yadtu in amu dayn ha manga maghinang. Na manga palanggungan namu' ha agama Islam. Bang kunu' in amu in naghinang, nagmatuyu', naghinang sin hinang pag-amal ibadat, karna' umangut sin karayawan sin Allah Subhanahu, dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manjari wala' nakaamu in hinang ini, bukun sadja bat wala' kiyakawa' sin amu in miyaksud nila karayawan dayn ha Allah Ta'ala, gam mayan kiyasud sila pa lawm sin amu in narka' sin Allah Ta'ala. Na biya' diin na baha', amu in manga sila kagaid wala' tuud naghinang sin pag-amal ibadat. Amu in nagkabuhianan sila di ha babaw sin gumi, biya' sin kabuhianan sin binatang. Amu in nagduul sadja sin kanapsuhan sin tiyan, iban nagduul sin kanapsuhan sin amu in awrat, sin amu in ini ginhawa-baran. Amu in naghinang katan-katan sin amu in manga hiyaharam atawa piyanglalangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biya' diin na baha', bang misan in nagtuyu' naghinang karna' sadja wala' makaamu ha amu in aturan biyutang sin Allah Ta'ala, wala' kiyakawa' sin kasannyangan, wala' da kiyadawhat nila sin amu in manga iyaangan-angan nila, na biya' diin na in amu in wala' tuud kagaid naghinang sin amu in karayawan, yadtu in amu in manga ini, dayn ha manga maana sin amu in sura ini biyatbat natu'. In sumunud laung niya, tawasi bis sabr. In pagwasiyat-wasiyat pa kasabar, manga palanggungan namu' ha agama Islam, in maana sin kasabar, bang ha bahasa Arab, laung niya as-sabru ma'nahu hubsun nafsi ala ta'atillah. In maana sin pagsabar duun haun, amu in kumbisun mu in ginhawa-baran mu, mawn pa pagtaatan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hati niya, di' kaw himinang sin amu in piyanglangan sin Allah Ta'ala, tuput sadja amu in hinangun mu, in diin na in diyaakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hinangun mu, in diin na sadja in diyaakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Layuan mu, di' mu tuud hinangun in amu in wala' da piyanglangan, di' mu tuud hinangun in piyanglalangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukun sadja amu in piyanglalangan in di' mu hinangun, katan sin hinang wala' da piyangdaakan sin Allah Ta'ala, di' na kaw kawajiban amu in huminang kaniya. Amu yadtu in amu in ini hantang niya sin pagsabar pagiyanun. Ha bihaini in hantang sin pagsabar, in kasabar nabahagi' siya nagtu. In bahagian sin amu in kasabar, muna-muna laung niya, as-sabru ala maharimillah. Amu in pagsabar ha amu in diin na in hiyaram sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In maana niya, sabaran sin ginhawa-baran mu, hitunay mu in katan sin diin na sadja in diyaakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, layuan mu tuud in katan sin diin na in piyanglangan atawa hiyaram sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu yadtu laung niya, sabrun ala ta'atillah. Salugay mu buhi', di' mu amu in alaun in ginhawa-baran mu, himinang sin amu in katan, atawa misan hambuuk sadja dayn ha amu in manga piyanglalangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang awn sabuli rapat, amu in aniban mu, sampay maabut kaw pa amu in ini, maabut dumatung kaymu in kamatay mu, ha wala' in ginhawa-baran mu nakahinang sin amu in misan hambuuk sadja dayn ha manga piyanglalangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu yan in maana sin sabrun ala ta'atillah. Ini karuwa bahagian sin iman pagiyanun, laung niya, ay sin ini kasabar pagiyanun, sabrun ala maharimillah. In hati niya amu in pagsabar ha amu in diin na in hiyaram sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unu in hati niya sin pagsabar ha diin na in hiyaram sin Allah Subhanahu wa Ta'ala? Amu in salugay mu buhi', amu in di' mu tuud dihilan, amu in dan makahinang in ginhawa-baran mu pa amu in liyangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa' umul mu buhi' subay kaw di' himinang sin manga hinang piyanglalangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu yadtu, bang awn sabul irapat, amun di' kaw makakinam, in ginhawa-baran mu, sin amu in manga piyanglalangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, part yadtu sin amu in ini subay sabalan. Amu in sabalan mu, misan da biya' diin na in kasasawan, amu in laung sin manga mananasaw bat marayaw malingkat, marayaw in amu in nanam, marayaw in katantan, in ikaw di' kaw tuud himinang ha tatkala in yadtu dayn ha jumlahan sin piyanglalangan kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu yadtu in pagsabar ha manga hiyaram sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na adapun in pagiyanun sabrun ini katu, bahagian sin kasabar pagiyanun laung niya, صبر على أقدار الله المؤلمة. Amu in sabalan mu in kadar kiyahandak sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in nagdara sin kasusahan atawa kabinsanaan. Nagdara sin kasusahan iban sin kabinsanaan. Biya' diin in hantang niya, amu in nagdara sin kasusahan atawa kabinsanaan. Masabbut ta ampa maluhay, sumud pa lawm sin pangannal sin kita, manga palanggungan namu' ha agama Islam. Biya' sin jimatu kātu'niyu limabay-labay yaun, pila bulan limabay yaun, amu in ini, jimatu di ha lawm sin hula' ta Sambuwangan, na awn in pagbunu', nag-result in pagbunu' pa pagsunug, in pagsunug nag-result mawn pa mataud dayn ha manga manusiya', mu'min bukun mu'min, marayaw in ka-Islam iban sin bukun marayaw ka-Islam, kiyalaruk in katan sin manusiya' dayn duun ha lawm sin parasahan nila, dayn ha lawm sin kasannyangan nila, dayn ha lawm sin pamahay-mahay nila, kiyatilu', kiyasabulak, dayn ha lawm sin bāy nila, madtu pa lawm sin kabinsanaan. In yadtu, yadtu hambuuk dayn ha manga sampul sin amu in ini, mapatut subay sabalan sin kita. Sabab in manga yadtu, dayn ha amu in manga, di' ta na yadtu, amu in, nakaguwa' na siya dayn ha lawm sin kontrol sin ginhawa-baran ta. Amu in laung sin bahasa Anggalis, amu in, ini out dayn ha amu in desire sin kita manusiya'. Ha guwa' sin amu in kakayahan sin kita, amu in pananaman sin kita manusiya'. Kiyalaruk in manusiya' dayn ha lawm sin kasannyangan, mawn pa lawm sin kabinsanaan, in yadtu dayn ha manga amu in mapatut subay sabalan. Sabab yadtu, piyaratung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, nagdara sin parakala' amu in di' ta kaagpangan. Nagdara sin kabinsanaan. In hikaruwa niya amun sabalan ta, bang biya' upama, paratungan kita sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awn amu in biya' manga kiyamatayan kita. Miyatay in amu in manga tau, hambuuk dayn ha amu in manga masuuk pa ini ini pangatayan ta, kakasihan ta, anak ta, asawa ta, atawa ina' ta, atawa ama' ta. Bihan na sadja in ini ini kuwan. In manga yadtu, nagdara sin kasusahan. Sabab tabiat sin atay sin kita manusiya', magkasusa bang dumatung in manga bihadtu. Sumagawa', piyudji sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in manga tau, kasabalan nila in biya' sin nasabbut ku, amu in ini ini kahalubiluhan jimatu, kasabalan nila in amu in biya' sin manga nasabbut ku, ha indung mahuli yadtu, amu in tungud pa, amu in kakasihan iban kalasahan, bang nila kiyasabalan, in yadtu piyudji sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha lawm sin parman niya. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المفلحون. In ini pananglit sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha manga tau bihadtu. Amu in kasabaran nila in amu in manga ini kadar kiyahandak sin Allah Ta'ala nagdara sin kabinsanaan, atawa amu in kadar kiyahandak sin Allah Subhanahu wa Ta'ala nagdara sin kasusahan, amu in hipamung nila, قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. In kitaniyu ini, in kani asali natu', dayn kitaniyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kunsum ku ni sa in kitaniyu magbalik da madtu kaniya, pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na, mag-unu kita magkarukkaan, mag-unu kita magkasusahan. Na, amu yadtu in piyudji sin Allah Ta'ala, sila ra in amu in tabuk makatayma' sin amu in real protection dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, miyamagad in rahmat niya. Iban sin salawat sin amuin Allah Ta'ala iban sin Nabi niya kanila. Bang kaw siyalawatan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in yan amuin permanent protection kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, dayn ha lawm sin dunya sampay pa adlaw akhirat, di' kaw kugdanan magbalik sin unu-unu na amuin ini ini kasusahan atawa kaminsalahan. Bang kaw siyasalawatan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala iban sin Nabi niya, ha mahuli-huli adlaw in magsaksi amura sila laung sin Allah Ta'ala, أولئك هم المفلحون. Sila ra yadtu in magsaksi ha lawm sin dunya sampay pa adlaw akhirat, amu in manga bihadtu. Na, manunjuki, manga palanggungan namu' ha agama Islam. In kitaniyu ummat Islam, in kitaniyu manga mu'minin pagiyanun. Amu in bang magpanaug in Allah Subhanahu wa Ta'ala, sibu' da in panaugun niya mari katu' in bala', atawa panaugun niya mari katu' in amu in ni'mat, hati niya karayawan, bang ta yadtu amu in ini ini, marayaw in amun kapanayma' ta, hati niya biya' diin in kaparayaw sin panayma' ta, bang in bala' piyanaug sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ampa ta siyabalan, na, in pagsabar ta, amu in mabaliktad mahinang siya karayawan katu'. O, bang ta kiyasabalan, in manga yadtu, bala' niyaug sin Allah Ta'ala, in yadtu hinang katu', mag-benefit katu' pa karayawan, bang ta kasabalan. Biya' da ha yadtu, bang in Allah Ta'ala magpanaug katu' karayawan, unu-unu na ni'mat, dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampa ta piyagsukulan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, damikkiyan in yadtu mag-benefit katu' pa karayawan. So, in kita mu'min, in kita mu'min. Hati niya, sibu' da in bala', iban sin ni'mat, panaugun sin Allah Ta'ala, karuwa-ruwa mag-benefit katu'. In bala', bang ta kiyasabalan, mag-benefit karayawan katu', dunya iban akhirat. Damikkiyan in amun ni'mat, bang siya amu in kiyapagsukulan ta pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, in yadtu mag-benefit katu' karayawan adlaw akhirat. Lipatun pa sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabab in paglipat, laung sin Allah Ta'ala, hisiyu-siyu niyaugan sin Allah Ta'ala sin amu in ini ni'mat ampa siya nagsukur, in ni'mat yadtu multiplyun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lipatun, bukun makapila. Laung sin kuwan, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, "ولئن شكرتم لأزيدنكم." Bang niyu pagsukulan in ni'mat amu in iyanughara' ku kaniyu, lipatun ku pa yan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kaniyu. Dunya iban akhirat, karayawan ha manga tau amu in ini ini nakasabar. Na, amu yan in amu in maana sin amu in ini ini biyatbat ta kaina ha lawm sin Suratul Asri, amun siyapahan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in manga manusiya' lugi', sibu' da kanila in amu in laung ta in sultan iban sin paysi', sibu' da in miskin iban hirayahan, sibu' da in hibarkalan iban sin bukun, usug iban hibabai. Ha lawm kalugian sila katan-katan, buwat malaingkan amura in wala' makasud pa lawm sin kalugian, amu in nakapakay sin masa nasabbut mawn pa upat parakala', amu in diyarayta, biya' sin amu in laung ta pamarachaya, iman, amal salih, amu in paghinang marayaw, amu in التواصي بالحق iban التواصي بالصبر, amura yadtu in wala' malugi'. Na manjari in recommendation, in amu in, atawa nasihat. Laung ta in nasihat pa manga palanggungan namu' ha agama Islam, labi awla na tuud amu in manga kamu matagi magdungug sin pangadji' ipagtukbal dayn di ha ini ini tampat ini, sin manga kataw-taymanghuran niyu, labi awla na amun manga kaguruhan, ini di' magtukbati sila sin amu in ini ini pagtukbal nila sin amu in pangadjian mawn kaniyu, na in nasihat namu', in kamu manga bariman, kiyaulungan sin Allah, na mumusa niyu marayaw in amu in ikaisa in waktu niyu. Labi awla na tuud, mumusun niyu in amu in umur niyu. Labi marayaw na sin pagmumus niyu, atawa in kaagi niyu, labi marayaw na sin pagmumus niyu sin alta' niyu. Mayta'? Sabab karna' in alta', bang siya malawa', awn waktu malawa' in alta' dayn kaniyu. Awn waktu kunsum iban kuni sa kabaakan niyu atawa mabawi' niyu. O, nalawa' dayn ha dan pagbisnis ka, amu in nalugi' atawa nalawa' dayn ha dan, amu in na-damage sabab sin unu-unu na aramala kimugdan, malawa' in alta', awn waktu yan, ini adlaw ini, kunsum kabaakan ta, atawa ha mahuli-huli, kabaakan ta, mabawi' ta in manga pangalta' yan. Sumagawa' in umur, na amu in bang siya malawa' dayn kātu', amu yan in di' ta kabaakan in ganti' niya. Sabab in umur, amu in kabata', ampa dimatung na mawn kaniya in kalaas, in kabata' di' na magbalik, impossible na. Bihan, in umur bang iyabutan na sin kalaas, na duwa na sadja in kuwan. Kunsum ku nisa, in umur muklas na dayn di ha lawm sin amu in, ini ginhawa sin baran sin kita, di' na ta yan kabaakan. Na manjari, in kaagi ta mag-ayad sin umur ta, na subay ta ayaran, in umur ta amu in, mabata' pa kita, oo, iban makaya pa kita, ipaghinang ta yadtu katantan sin amu in diin na in magmumpaat pa ginhawa baran ta. Sabab laung sin amu in manga magbibichara, maghilalaungan, laung niya, in umur iyanughara' kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in salaggu'-laggu' ini ni pursa. Atawa laung sin amu in magbahasa Anggalis, laung niya great opportunity yadtu. In umur, biyus kaymu sin Allahu Ta'ala, supaya mu mapakay mawn pa amu in diin na in magmumpaat iban magkapaidahan kaymu, dayn di ha dunya sampay pa adlaw akhirat. Amu in kahalgaan sin umur. Biyus kaymu sin Allahu Ta'ala in umur. Bukun siya permanent, temporarily. In umur piyagbuhus kaymu, awn waktu bawiun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha waktu duun pa in umur subay pakayun ta pa paghinang amu in marayaw. Amu in paghinang marayaw, amu in magmumpaat kātu', magmumpaat kātu' iban ha pagkahi ta manusiya', di ha babaw sin gumi, labi-labi na ha adlaw akhirat. Amu yadtu in amu in biya' manga nasihat laung sin amu in kuwan, ha kahalgaan sin amu in umur. Na iban sin amu in amal sin ibadat ta, na subay ta di' kalupahan madtu bihan, na supaya kita di' malaw. In amal ibadat ta bang kita nagsasak, na andu' subay kita umagsu' pa manga tau maingat. Sabab in guide sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kātu', amu in kita papangasubuhun ha manga tau maingat, ha unu-unu parakala', di' ta kaingatan. Sabab in Qur'an yan, na amu yan in amun guide sin amu in kita manusiya' di ha babaw sin gumi. Aturan niya in katan sin kabuhi'. Nara sampay aturan kamatay, duun ha lawm sin Qur'an. Amu na yaun in amun undang-undang sin kita. Dustur, atawa laung ta amu in constitution sin kabuhi' sin kita manusiya', amu na in Qur'an. Unu-unu parakala', bukun masawa katu', mangagsu' kita mawn pa amun tau makahati sin Qur'an. Makaingat sin Qur'an. Bang muklas na in duun ha Qur'an, na amu in hadith sin Nabi ta Muhammad sallallahu alayhi wasallam, harap ta mawn mangasubu kita pa amu in manga tau makahati sin hadith sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ampa kita di' malaw sabab biyaytaan kita sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, bukun sadja amun bayta' sa' iban guarantee. Giyarantihan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, laung niya, تركت فيكم أمرين ما إن تمسكتم بهما لن تضلوا بعدي أبدا، كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ha amu in khutba niya kahinapusan, ha amu in paghadji niya kahinapusan, amu in nagkhutba siya pa manusiya', wala' na siya nakakhutba dayn didtu ha salugay niya buhi'. Pag-ubus dayn ha amu in waktu yadtu, nagkhutba siya, laung niya, تركت فيكم أمرين ما إن تمسكتم بهما لن تضلوا بعدي أبدا. Awn duwa parakala' kiyabin ku yan ha lawm sin kamu. Bang niyu yan bugbugan, na di' na tuud kamu malaung salama-lama. Na, guarantee yadtu, in word, di' na kamu malaung, guaranteed yadtu, guarantee sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Di' na kaw malaung salama-lama. Amu yadtu. Ini, bang mu bugbugan. Amu na in hadith. Ha sabab yadtu, unu-unu parakala', tungud pa pag-ibadat, na, in kitaniyu umagsu' mawn pa Qur'an. Bang yan wala' duun ha lawm sin Qur'an, ha lawm sin hadith yaun. In amun kuwan. In mapuas bang gumuwa' na dayn ha duwa parakala' yaun, na wala' na kita kiyawajiban amu in mangikut kaniya atawa mangahagad kaniya. Jukup na amun pangahagaran ta in Qur'an, iban sin amun hadith sin Nabi ta Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yaun in guarantee, amu in di' na kita malaung salama-lama. Na ayaw na man kita magad sin laung niya, in agi hi amu in ustad kuwan atawa hi professor kuwan atawa hi ustad kuwan, bat amu in bihadtu biha ini, na in manga nasabbut yan katan-katan, in sila biya' da katu' manusiya', maap ampun ta biya', in sila mag-intaw biya' da katu', na manusiya' sadja in amu in manga yan. Bukun amu yan in amu in, ini, bang di' makaamu in amu in buat malaingkan bang isab ha kaamuhan, na in yadtu mapatut kita amu in dumungug sin kaamuhan, sa' bang di' maka ini, ini bangga' siya iban sin amu in hadis iban sin Qur'an, na in yan di' kita mapatut magad sin amu in manga bihan. Amu na yan in hambuuk dayn ha manga nangdahi, amu in kiyahiluhala' sin pag-amal ibadat ta di ha ini, pasal awn dayn ha manga katu', bang sila mag-ibadat, amu in hinangun nila in ibadat, amu in magad ha kabayaan sin sila. Magad ha kabayaan sin amu in manga tau iyaagaran nila. Na di' na sadja magkugdan iban sin amu in kita, amu in, amura in agaran ta, di' na in biyayta' sin Allah Ta'ala iban sin biyayta' sin Nabi niya, in mapuas dayn duun di' na kita manjari, di' na kita ini kawajiban mangagad, na amu na in problema. Sabab awn kaibanan pag-ibadat, amun pag-ibadat kabayaan sin manusiya'. Na in kaibanan mag-ibadat, na way tuud sila magpakay sin kabayaan sin manusiya'. Kabayaan sin Allah Ta'ala in katan. Karidaan sin Allah Ta'ala in katan. Amu yadtu in kuwan. Na di' na sadja mag-amu in amu in nangangaput sin kabayaan sin Allah Ta'ala iban sin nangangaput sin kabayaan sin ginhawa-baran iban sin pagkahi manusiya', di' na sadja yan mag-amu. Amu yan in hambuuk dayn ha manga nahinang amu in kahiluhalaan, kahalubiluhan tungud pa pag-agama sin kitaniyu, amu in masa ini. Na in kami manga palanggungan niyu ha agama Islam, labi awla na tuud amu in manga kamu, amun dimurungug kamu ha amu in waktu ini, na in wasihat namu' kaniyu iban patumtum kaniyu, sabab ini topic sin amu in ini ini pangadjian natu' ini, laung ta amu in فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين, amu na in makamumpaat ha kuwan pagpatumtum. Na in amu in part namu' di ha ini pagpatumtum. Ipagpatumtum namu' kaniyu, tumtuma niyu. Wayruun amal ibadat taymaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang sumulang in pag-amal ibadat yan dayn ha amu in kabayaan niya iban sin kabayaan sin Rasul niya. Misan pa in manusiya' iban sin jin katan-katan, nahalungkud, nagtibuuk bat laung niya in ini amal ibadat dakula', malaggu' in kakunyaan, malaggu' in kapaidahan. Bang bukun da biyayta' sin Allah Ta'ala lawm sin Qur'an niya iban sin Nabi niya, puting da in bayta' sin manusiya' laung niya malaggu' in kakunyaan iban sin kapaidahan. Sabab in dalil niya, in Nabi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in Rasul ini sin kita Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na nagbayta', way aku laung niya nakaraak kaniyu, amu in unu-unu, way aku nakakita' unu-unu parakala', amu in hikapatisuuk niyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In maana niya, hikapatisuuk niyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hikakawa' niyu sin karayawan. Iban amu in ini kamumpaatan dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, in bukun naraak ta kamu laung niya, amu in hipahinang kaniyu. Hati niya manahut maslag tungud pa pag-ibadat, way in Rasul sallallahu alayhi wasallam nakatinggal unu-unu parakala', amu in hikakawa' sin manusiya' kalagguan iban karayawan dayn ha Tuhan niya, in bukun kiyapangdaak niya ha manusiya'. Hati niya bang awn na parakala', wala' kiyapangdaak sin Nabi, in yan parakala', wayruun na yan kapaidahan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, adlaw mahuli. Sabab wala' na kiyapangdaak sin Nabi niya, wala' niya da isab nasabbut ha lawm sin amu in parman niya, amu in Qur'an mahamulliya, amu yan in maana niya manga palanggungan namu' ha agama Islam. Ha sabab yadtu, bang kitaniyu maghinang, ampa supaya, bang upama kunu' mag-target, in katan sin tudju natu' didtu sadja ha bulan-bulan niya kumugdan, na mag-ibadat kitaniyu ha kabayaan sin Allah Ta'ala. Bukun kitaniyu mag-ibadat ha amu in biya' katanaman natu' iban kabayaan natu'. Atawa kabayaan sin iyaagaran natu', piyagnana Qur'an natu'. Di' in ginhawa-baran natu', in iyaagaran natu', bat manusiya' da mag-intaw biya' katu', di' sa yan makarihil katu' karayawan adlaw akhirat. Di' dunya iban akhirat. Ini, di' sila makarihil katu' niyu karayawan. In makarihil katu' karayawan dunya iban akhirat, amura in tagpapanjarihan katu' niyu. Amu in tagpapanjarihan sin langit iban sin lupa' ini, iban sin luun niya katan-katan, amura yan in makadihil kātu'niyu kapaiddahan ha adlaw mahuli. Ampa in katan yan, misan pa biya' diin na in amun naabut niya. Bang upama kunu' naglupad, misan pa biya' diin na in taas sin nalupad niya. In kasungan in siya tumapu' na magbalik pa amu in baba', amu in tiyaykuran niya. Biya' na sadja ha in hal sin manusiya'. Ampa in maabut na in darajat pagnabi, na di' siya makaabut sin darajat pagnabi. Ha sabab yan, naruun na sadja kitaniyu ha panghindu' sin Tuhan Rabbul Alamin, iban panghindu' sin Nabi niya Muhammad sallallahu alayhi wasallam, duun na kitaniyu amu in ini ini magpasabar sampay pa dumatung in amu in ini ini waktu niya. Biya' sin bayta' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha Nabi ta Muhammad sallallahu alayhi wasallam, miyukhatab bang biya' diin in hantang sin pag-ibadat niya, laung niya, ini ini, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. In maana niya, ya Muhammad, pagtag-ipun kaw, pagtaat kaw pa Tuhan mu, sambil dumatung mawn kaymu in kamatay. In maana niya, in katubtuban sin pag-amal ibadat pa Allah Ta'ala, bang masalay na in jasad iban sin nyawa. Sa' kainu sin jasad iban sin nyawa iyabuunung-unung, in kita di' mapatut magpahil-pahil sin pag-amal ibadat ta. Amu yadtu in ini ini buntulan niya, manga palanggungan namu' ha agama Islam, amu yan in pag-ibadat, amun tataymaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukun amu in pag-ibadat taymaun sin Allah Ta'ala, amu in diin na in kabayaan sin ginhawa-baran ta, atawa diin na in kabayaan sin amu in manga manusiya', iya piyangangagaran ta, amun kiyakahagad ta. No. In amu in agarun ta subay amun kabayaan sin Tuhan ta, iban sin Nabi ta. Bukun amun kabayaan sin ginhawa-baran ta. Sabab hisiyu kita bang sawpama amun agarun ta in kabayaan ta. Mayta' adlaw akhirat, kita in magdihil pahala ha ginhawa-baran ta, atawa in Allah Subhanahu wa Ta'ala amun tagpapanjarihan katu'. Atawa hisiyu sumapaat katu' adlaw mahuli. Sapaatun kita sin ginhawa-baran ta adlaw mahuli, atawa in Nabi ta Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amun piyangikutan ta, amun iyagaran ta ha katan sin pag-amal ibadat, amu in piyangikutan ta, siya in sumapaat katu' adlaw mahuli. Bihan. Na, in manga, in kahaupuan niya, palanggungan namu' ha agama Islam, in sumapaat katu' adlaw mahuli, in Nabi ta Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Di' makasapaat katu' in manusiya' iyagaran ta, amun piyangagaran ta. Oh, in Nabi ta Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amun piyangikutan ta iban kiyahagad ta in amun panduan niya, siya yan in amun dihilan da sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, makapanapaat ha ummat niya adlaw mahuli. In marugaing, na bang kaw miyagad pa amu in, biya' da kaymu maghihi' mag-intaw, magmaap ampun tabiat na kuman kamu, yan kamu manga nag-ialup-alup sin manga kahawa niyu, amu in kuwan yan, na dihilan niyu da kuman aku ampun iban maap, bukun in maksud bat unu bang unu yadtu sa' amu in ha supaya sadja, amun maluhay taymaun sin amu in, ini ini, kamu manga tau taymanghud palanggungan namu', in biya' manga paghilalauhan namu' dayn di ha amu in, ini ini, ini ini, tampat ini. Oh, sabab amu yan in amu in kalagihan sin kitaniyu, magwasiyat-wasiyati kitaniyu ha kasabunnalan. Iban magwasiyat-wasiyati kitaniyu ha tungud pagsabar. Na, in manga nabatbat namu' yadtu kay katan-katan, bukun yadtu bat bunga sin pikilan namu', sa' in yadtu piyagtuyuan namu' research dayn ha lawm sin amu in pangadjian, kiyawa' dayn ha lawm sin Qur'an, iban pangadjian kiyawa' dayn ha hadith sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, amun hukuman in amun biya' manga ini ini rules namu' duun, atawa manga ini ini participation namu' duun, ha amu in biya' sapantun in kami amu in chief cook yaun, amu maglulutu' sin pagkaun. Amu ra kuman in tunis hinangun namu' biya' diin in amun paglutu' sin kakaun ampa namu' hibutang mawn pa amu in dulang sin kamu amun pag-alup niyu amun sadja ra kuman kamu sumungit sin pagkaun niyu. Bihadtu ra in amu in biya' manga participation namu'. Ampa in ilmu' yaun, ampa in kakaun yaun, manga biya' manga kuwan. Sabab in ilmu' ini nakakaun sin nyawa. Ampa in amu in pagkaun yaun, nakakaun sin jasad. Na, marayaw iban mahalga' in kakaun sin jasad, ay, in kakaun sin nyawa, dayn sin kakaun sin jasad. Sabab in jasad yan na mag-uwi' pa in hasil niya, bang kita amun masalah in amu in, ini nyawa ta iban sin jasad ta, in jasad ta magbalik pa in hasil niya. Unu in hasil niya, laung niya, kamaasan, ilmu' kamaasan niya, laung niya, amun magbalik siya pa amu in, ini upat parakala', upat in hasil. Ampa in amu in, ini nyawa ta, na magbalik madtu pa amu in, ini pagtataw'an sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sin manga amu in, ini pagtawagun nila amun hayatil barzakhiyya pagiyanun. Pabalikun sila madtu, mumus sin hati niya in amu in, ini kuwan. Na yan dayn ha manga pangadjian, amu in hikiyatukwal namu' kaniyu, mura-murahan, misan hawpu-hawpu, amu in magpaidda kaniyu, in pangadjian yan, kalu-kalu, insya Allah Ta'ala, dihilan pa kitaniyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, umur iban kaya, amu in kasugpatan namu' in manga pangadjian ini, ini hikatukbal namu' mawn kaniyu, sa' magnasihat aku kaniyu, magpatumtum kaniyu, tumtuma niyu, in amu in pagpangadji' natu' dayn ini, ha ini, na timindug ini dayn ha karna' sin pagtulung-tabang antara sin kitaniyu, kami magpadirihil sin pangadjian iban sin kamu rumurungug, na in kitaniyu yan, hambuuk kitaniyu ha amu in manga parakala', amu in na awn in amu in pagpangadji' ini dayn ha karna' sin pagtulung-tabang antara sin kitaniyu. Na ayaw niyu kalupahi, in kamu, na in pamagbug niyu ha supaya ma-continue in pagpangadji' natu', na ayaw niyu kalupahi in kawajiban niyu, tungud mari pa amu in manga ini pagpalanyut sin pagpangadji' natu' dayn ha ini. Sabab in kitaniyu ummat, piyapanjari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, di' kitaniyu sumanyang, iban di' kitaniyu timindug, bang bukun dayn ha dan pagtulung-tiyabangi sin antara sin kitaniyu. Sibu' dayn maingat iban sin di' maingat, dayahan iban sin miskin, kawasahan iban sin way kawasa, in ini katan-katan subay umajat magtulung-tiyabangi. Bang wayruun pagtulung-tiyabangi, wayruun kasudda-suddahan sin amu in prisin natu' di ha lawm sin amu in gumi ini. In amu in makabak hadja kitaniyu kasanyangan, kapaiddahan dayn di ha dunya sampay pa adlaw akhirat, amu in pagtulung-tiyabangi sin kitaniyu, antara miskin iban dayahan, kawasahan iban sin way kawasa, in manga yan, duun timubu' in amu in, ini bunga sin pagkasi-lasa, amu in pagtulung-tiyabangi antara sin kitaniyu. Na ayaw niyu kalupahi in kawajiban niyu, biya' na sin agi ku, in manga yan, na awn in manga bihaini, hantang niya karna' sin pagtulung-tabang, na bang awn kabtangan namu' nakaliyu, atawa biya' manga masapla tungud sin amu in, ini pangdungug, atawa laung ta, ha taynga niyu, na suran niyu kami pa ampun iban sin maap, bukun in maksud sin amu in dilalaungan namu' dayn di amu in, supaya amu in kasakitan in pangatayan niyu, dumungug atawa laung sin bahasa Anggalis laung niya, maka-hurt kaniyu in amu in, kuwan, bukun in maksud. Sa' in maksud sin amu in manga kabtangan namu' dayn di ha ini, amu in laung namu' in daan biya' diin in amu in supaya bang amu in sumud pa lawm sin daghal niyu, amu in pangatayan niyu, biya' madtu sin amu in kahagpayan sin dayaw iban lingkat sin amu in kabtangan natu'. Namu' dayn di ha ini, bang biya' awn nasaggaw niyu dayn didtu biya' manga kuwan yadtu na, bukun yadtu amu in maksud namu'. Bukun in amu in kuwan. Karna' na amu in daan hikapagkasi sin lasa natu', bang amu in magliyu lapal kitaniyu ha dan kabtangan marayaw, amu in biyayta' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. Na, amu yadtu in amu in daakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang kitaniyu mag-discuss antara sin kita-kitaniyu, bukun in maksud dayn didtu bat magpaguwa' sin hisiyu in maingat. Hati niya magpaguwa' kita sadja kitaniyu sin kasabunnalan. Unu in mapatut amu in pag-agaran natu', duun ha lawm sin amu in discussion gumuwa', na, amu in pag-agaran natu', in kasabunnalan. Bukun amu in mag-agad kitaniyu, bunnal iban bukun di' na in amu in biyugbugan, amu na in amu in kaputan natu', bukun biya' yadtu. Sa' unu-unu na in kasabunnalan gumuwa', dayn ha pag-aru-jawab, na amu na yadtu in kaputan sin kitaniyu, hitukbal ku kaniyu magbalik in lapal, ha lapal, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.